Yan. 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 Tama, tama. Yan. Lipat yan. Okay, yung bitbitin, tempo lang, tempo, tempo. Paglipat, yuko. Huwag bibitbitin ng matagal. Lipat, yuko. Yan, bilisan mo konti. Huwag mong bitbitin ng matagal yung bola, huwag mong bitbitin. Yan. Daan-daan dribble, yan. Lipat. Namukuha ka na. Matatamaan kayo sa mukha. Layo kayo konti. Atras konti. Atras konti. Atras. Atras konti. Huwag mo lakasan. Huwag di kailangan lakasan. Layo konti. Yan. Sige. Yes pa. Sa atras. Ganun mali. Papunta ron. Papunta ron. Balik. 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 Sige. Balik. In-out pa rin, dalawa. Ganun kaya ginawa mo kanina. Hindi, dalawa, pasok labas. Side by side, yan. Ganyan lagi kamay, Ting, ha? Ganyan lagi kamay. Okay, ganyan mo siya. Kabila doon, side by side. Back pedal, dahan-dahan. Ho, ho, ho. Green Giant. Ho, ho, ho. Green Giant. Bang! Ako na, walang pa yata alam bola. Sa kanal! Sa kanal, baka nahulog! Sa kanal, baka nahulog! Sa kanal! Ho, ho, ho. Green Giant. Bang! Ho, ho, ho. Green Giant.